Kaparajawali. Sinari Candra Dewi alamat kapilu padang, padang jadi ombak kalandhuro. Wulan andong-andong ono padang ono mendung alamat. Atangèsi wong lanang kang atoho. Eyong-eyong kalopo buyung awakku. Loyo, loyo, loyo. Benjung saterrossèpon tèbâdâ Tarètan Hasan mènangka calon karjâ persatuanèpon Laba-Laba. Tor jhughân èsarengngè grup persatuan Taser. Bersama Laba-Laba calon karjâ, Toli. Nèko kaasan ma' calon karjâ nèng tangghâl 3. Anèko bulân 11, 11. Rowa Hasan akarjâ. Andi' niat mandhâr tekka'a. Lopana mandhâr èstowa kaasan. Pak Langkong Pasola Moda, tangghâl 3 bulân 11. Rowa Fadli jhughân akarjâ'â. Tantona ma' taon dâteng-dâteng. Wa kaasan akarjâ'â atas nama Laba-Laba Tolè. Bulân 11, anèka mè' tangghâl 3 kaasan. Iya, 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 iya. Masola moda èatorana longghu, ayana Hasana, mamana Hasana, sanonto pon èpabhunga. Wa kaasan, bulân 11 tangghâl 3 rowa karajâna. Persatuanna arowa mè' laba-laba rowa Wardipa. pon dhâddhi sèttong. Iya. Karè nèser, kadhika kaulâ manyèttong. Loka la tasar, kadhika kaulâ manyèttong. Manyèttong. Ah, sakalangkong laba-laba, ghi. Mator. Mator sakalangkong jhughân Lokal Tasar.